Bamboo Juice ena siga levu vinaka edaidai. E koya gona e veitokoni tiko kina na nodaru rogo sere sema tiko ena aua oqo ka kena ikuri sara tale ga kena daru rogo tale tiko ga kina na voqa mai vei ira na dau buli sere ena nodra veisere vovou eso ka ra biuta tiko ena nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM, e. Kalougata vei kemuni na veiwekani, na iliuliu ni matasere na Leba Buyawa, Elo mai Nasau, Etonia Lote Junior. Tiko tale ena siga levu vinaka nikua, kei na rua tale na nodratou sere vou mai biu tiko ena siga levu vinaka edaidai. Turaga Tau, bula vinaka tale. Bula vinaka marama tau. Bula vinaka na lewe i Viti na dau vakarorogo na Viti FM, vakabibi ena gauna vou oqo na memory vou. Na vole sara ya vei kemuni na dau vata tiko mai rogoca tiko na vica na nodratou sere, sa mai biu tiko. Kei na dua na kena oqo, Sakeo Matakadrodro Salabogi. Turaga Tau, ni talanoataka mada na kena ya. Vinaka, marama tau, au kila loma ni macawa rua sa oti. Vinaka. Qai kerei tiko mai vei au na siga Tusiti. Na sere oqo ke rawa ni ratou cakava tiko na kena vakabogi ni nona bula na cauravou oqo. Sa mai kacivi na nona bula. Italanoa ga ni nona bula. E cauravou ni Urata. Vasu i Nacolase mai Kadavu. Sa dina. Kila ratou vakarorogo tiko na nona vuvale mai na vanua levu o UK. Kerei mai me volai ka rawa ni lai vakatagitaki wale ga na soqo ni nona vakabogi. Qaravi tiko na Vakarauwai na rua na macawa sa oti. Sa dina. Qo beka na italanoa baleti Sakeo Matakaruru Salabogi. Au sa vota vakabibi tu ena sere oqo ki na lewe ni nona vuvale, ratou vakarorogo tiko na yau vinaka. Taledi, duidui na taledi, Turaga Tau, raica toka ni, au rogoca ni o ni vakamatatataka toka qori e loma ga ni rua na macawa sa oti. Dau vakaevei na balavu ni kena rawa ni dau volai, tuvai vakamaqosa, rawa ni na qai ra vakasaqarai na kena ilagalaga, me lako vata kei na irorogo ni ivakatagi, me rawa ni qai set, me rawa ni na qai yacova mai na gauna oqo, sa lako ena kena buturara me rogoci kina. Io, tiko so na sere eda dau mai vakarautaka vakabalavu. So na sere dau kerei vaqo, vakabibi kerei tiko mai na siga Tusiti. Kila qai volai tiko beka na siga Vukelulu. Keitou sasagataka na kena lai sagai mai Katoni. Naka. Me rawa ni donumaka na kena Vakarauwai ga ya me lai tavoci mai na vanua levu o England. Sa dina. Au kila dua na cakacaka levu e tiko kina. Dina sara. Dau vakavinavinakataki iratou na cauravou na yalo ni vosota ena vuku ni kena dau tukuni tu na nodra gagadre na lewe ni vanua. Io, dina sara. Dau saga tu mai na vuku ni veika ra gadreva. Matata vinaka na kena ya. O ratou na lagata toka na sere ya Tau. Ni vakamacalataki iratou tale ga. Kila ko au sa mai vakamatatataka tiko ya. O ratou na cauravou ga, o Anare Matavesi. Naka. O Pita Ralaca. O Suliasi. Naka. A curu tiko kina na noqu cauravou lailai. Vica na sere a curu tiko kina. Ka maliwai iratou tiko e dua ko a keirau a tekivutaka vata na Leba Buyawa o Jason Tukana. Kila da na rogo tale tiko na domona ena loma ni sere qo. Naka turaga kei na marama, dau vata tiko mai na siga levu vinaka nikua na memu wai vou vata kei Sprint, Leba Buyawa e Lomainasau, na italanoa kei Sakeo Matakadrodro Salabogi. Ka sa vakanuinui vinaka levu sara tu yani vei kemudou na veiwekani sema tiko mai Bolatagane ena live stream ena siga levu vinaka edaidai. Ia sa dina vakaciriloloma na kena ya na siga levu vinaka nikua na memu ivau vata kei Sprint, vei kemuni na dau vata tiko mai, turaga tau, totoka vakaciriloloma dina na kena ya ciqomi rawa tiko na siga levu vinaka nidai. Dua tale na kena oqo, na salusalu talei. Ia vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na siga vinaka nikua, tau ni talanoataka tale mada na kena ya. Na ka tau, au kila na sere qo, na cauravou dau sasagataka tu me ratou vulica me na vulica na sere. Au kila qo na matai ni sere mai sasaga kina o Peter Ralaca, ni kila ga ni dau qiriqiri. A matai ni sere a mai sagai mai volai, au kauta mai na kena itukutuku. Mai vola na sere qo, keirau qai mai veiveisutaka tiko e vica na ka i loma. Ni bera na kena mai katoni. Na bala sa wili tu va matai ni sere me vola na cauravou qo Peter Ralaca. Sa dina. Qo na italanoa ga me baleta na dua na cauravou, au kila vuli oti mai Ratu Kadavulevu. Turaga tamana tale ga vuli mai Ratu Kadavulevu. Keitou se veidonui na neitou yabaki. A liu toka vakalailai vei au. Cauravou qo, sere ga me baleta na nona cabeta bula na yabaki 21. Vata kei na sasaga dua ga gadre tu ni tukana me cabeta na itutu vakavuniwai. Au kila qai mai muria na gaunisala ya. Au kila sa mai yali na turaga na tukana, sa rawata na nona vuli vuniwai na cauravou qo. O Timoci Korovulavula. Gauna qo tiko sara mai na vanua levu o UK. Votai tiko yani vua na sere qo turaga tamana, Ponisese Korovulavula. Tiko mai na vanua o Amerika, au kila ratou vakarorogo tiko mai na sere qo, keitou sa vota tiko yani vei kemudou ena aua vinaka. Na vakalevu sara vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na kena mai vei iratou na Leba Boi Yawa e Lomainasau ena siga levu vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka, vakabibi sara tale ga vei kemuni na wekada ni dau vata tiko mai na siga levu vinaka nidai. Turaga tau e cava qo, e lagalaga tale tu ga vua na sere qo. Io, lagalaga tiko na sere qo, au a mai vakamacala tiko na macawa sa oti, dua na cauravou keirau veitacini ga. O Anaria Matavesi. Au kila dabe tiko vata kei au na mataka nikua. Au kila levu tiko na kena vakatataro ena vuku ni rorogo ni domona. Levu ra vakataroga tiko na rorogo ya. Au a qai vakamacalataka tiko ni rau veitavaleni tiko ga o marama tinana vata kei Kitione Vunisasari ena loma ni vuvale vakaturaga i Nasau. Ena vanua ka na veiwekani ya, ka levu na rorogo, veivolekati tiko na rorogo. Ena vuku wale ga ni dra e drodro voli vei rau. Au kila tiko e yasaqu qo, a yaga me na vakabula vei kemuni. Sa dina, ni bula vinaka tau? Ia, ni bula vinaka. Ni iqori, ni vakamacalataki kemuni sara mada, sobo. Ia, ni bula vinaka. Yacaqu ga o Anare Matavesi. Naka. Au cavutu ga mai na yanuyanu o Koro. Nasau. Sa dina. Ni vososaka sara tale ga kina. Ni vososaka tale ga kina. Koya. Dua sara ga na voqa ka toka ena loma ni katokatoni au mani tarogi tau tiko kina. Sa voqa mai vei Saiasi. Ia sega ni kila e baleta ni veidrodrovi ga na dra. Koya gona e dodonu me na voqa ya ena toka ga kina. Na vakalevu sara turaga tau, kalougata tiko na taledi vinaka sara. Ka sa vakanuinui vinaka tiko kina vei kemuni kece sara na veiwekani dau vata tiko mai na siga levu vinaka nikua. Dou bula vinaka na veiwekani sema sara tiko mai Bolatagane, vaka tale ga kina mai Amerika. Ia sa dina vakaciriloloma na kena yaroci ra tiko vei keda, salusalu talei ena nomu sala ni kakaburaki ena Viti FM, na memu wai vou vata kei Sprint ena siga levu nikua. Levu Vuiyawa. Ela mai Nasau, na veiliutaki maqosa nei Antonio Lote Junior ena siga levu vinaka edaidai. Turaga tau, vinaka vakalevu sara tale ga na kena oya ena siga levu vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka levu sara tale ga vei turaga vuniwai, vaka tale ga kei na keratou na veiwekani mai Amerika ena siga levu vinaka nikua. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka levu sara tale ga i Bolatagane. Vakacegu vinaka turaga tau, vakanuinui vinaka levu sara tale ga vei kemuni na veiwekani dou vaka tiko mai ena siga levu vinaka nikua. Sema tiko ena Facebook.